Do you often break up in the middle part of your speech? Majority of the people যে প্রবলেমস আমরা ফেস করে থাকি সেটা হলো আমরা কোনো কোর্স করে অথবা নিজে প্র্যাকটিস করে ফ্লুয়েন্সির একটা লেভেলে গিয়ে সেটা রিটেইন করতে পারি না বা ধরে রাখতে পারি না ইন দ্য লং রান। এটার কি কারণ? এটার কারণ হচ্ছে our subconscious mind is not trained. You need to train your subconscious mind. সেটা কিভাবে সম্ভব? Suppose now I'm speaking. I didn't memorize anything. Words are coming to my mind and I'm delivering my speech in front of you, my onlookers. Okay, এটা সম্ভব হয়েছে because my subconscious mind is trained. Subconscious mind যদি trained না থাকে তাহলে your brain will be congested thinking of okay, which sentence structure should I use, what word will come after what, and which enhanced vocabulary should be appropriate according to my context, and lots of things. These things will congest your brain, your congest your mind, but ultimately you can't speak up. আমাদের মনে এই ধরনের অনেক সেন্টেন্সেস আসে আমরা ভিতরে বানাতে থাকি কিন্তু আলটিমেটলি আমরা কথা বলতে পারি না। এইটার যে সমস্যা সেটা সমাধান হবে যদি আমরা আমাদের সাবকনশিয়াস মাইন্ডটা ট্রেন করি। সেটা কিভাবে সম্ভব? প্র্যাকটিসিং ইজ আওয়ার বেস্ট থেরাপি। প্র্যাকটিস তো আমরা সবাই করি, তাহলে কেন এটা আমরা ওভারকাম করতে পারছি না? You should follow some strategies. You need to adopt some strategies and initiatives to improve your English skills. সেটার জন্য আমরা যেটা করব, আমার কাছে অনেক ধরনের কমপ্লেইন আসে যে I don't have any partner, with who do I practice English? পার্টনার যদি আমাদের নাও থাকে আমরা সেলফ প্র্যাকটিসের যে স্ট্র্যাটেজি আছে সেটা ফলো করে সেই প্রসিজার্সের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা নিজেদের ফ্লুয়েন্সিটা অ্যাটেইন অ্যান্ড গেইন করতে পারি। Hope this video will be fruitful to understand and master English. Stick around everyone.